Respira, sí, respira. Respira. Si tus problemas son demasiado para soportar, las situaciones parecen estar por todas partes, solo respira, sí, respira. El aliento de la vida es tuyo para tomar. Solo inhala y luego exhala y estarás listo para seguir. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar. Cuando las nubes de tormenta se reúnen en tu mente y no puedes encontrar tu camino, solo respira. Cuando el peso del mundo está sobre tus hombros y sientes que podrías quebrarte, solo respira, sí. Respira. El aliento de la vida siempre está cerca. Solo toma un momento para encontrar tu calma. Deja ir el miedo. En el silencio de un solo aliento encontrarás la fuerza para enfrentar la prueba. Sujétate fuerte, no lo dejes ir. Siente la paz comenzar a fluir. Con cada inhalación, deja que el valor se eleve. Exhala, libera los suspiros pesados. Hay un poder profundo dentro. Solo respira y deja que comience la sanación. Solo respira. El aliento de la vida es el poder que te hará superar. Solo respira y verás por ti mismo que los milagros sucederán cada vez que elijamos respirar, respirar. Respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira, respira, solo respira, sí, respira. Respira, respira. Solo respira. Respira, respira, respira. Where there is love, the bruised can find a refuge to be held close until their tears are gone. Where there is love, the weary can revive their hope until they're strong, until they're strong. Where there is love, the shadows all are friendly, and evil finds no place to hide a fear. Where there is love, the warmth of caring melts away despair. It disappears. It disappears. Where there is love. Where there is love, hope soars like an eagle. Where there is love, faces shine with the richness of gold. I found the truth that my heart is so sure of. Life surrenders its best where there is love. Where there is love. Where there is love, God's will is being honored. For those who love, He calls His very own. Where there is love, the world can see the purpose of His heart, and He is known. He is known. Where there is love, hope soars like an eagle. Where there is love, faces shine with the richness of gold. I found That my heart is so sure of. Life surrenders its best where there is love. Life surrenders its best where there is love. Where there is love. The Bible says it's a good thing to give thanks to the Lord. Amen. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. grateful heart. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Oh, thank you, Lord. Yes, I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, we thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, we thank you. Oh, we thank you. Felis, felis, felis mainta. Danki pa tur aplauso, ne? Danki, masha masha danki, masha danki. Shalom, felis mainta, felis merdia tardi. Pa esnan den sintonia tantu na Antias, den Caribe i tambe na Hulanda. Bon bini den programa The Great Awakening. Awe riba djaluna dia 18, ta un fecha masha espesial mes, paso awe mi tin mi tin dos yu ku hasi aña, dos yu. Meni asina bon ami ku mi kasá a plania kos ei. Esun ta hasi 43 aña, anto e otro ta hasi sigui mi segun mi 35. So, happy birthday to me i mi dos yòmbernan, Joshua i Zamar. Un felis mainta pa tur esunnan ku tambe ta den sintonia, ku tambe hasi aña awe. Masha masha pabien, hopi aña mas di bida. Esunnan ku ta pasando kebrante di salud, mi ta deklará sanashon riba bo kurpa, mi ta ordená bo kurpa pa e kura su mes. Ok? Anto, siman pasá nos a tin un programa interesante, awe nos ta bai kontinuá i konkluí kuné. Dus, mi ta konfia ku bosan a wak esun di siman pasá pasobra nos ta bai sigui pasobra ta basta largu. Ok? Ta un placer pa ta aki nan. Ayer nos ta tin un programa interesante tambe. Kòrda tira bista riba dje si bo no wak e ainda. Tira un bista riba dje pa asina bo tambe por disfruta di dje. Ok? Luna di sèptèmber, no, luna di sèptèmber ta bai ta luna di historianan di near death experience. Ke men henter e luna di sèptèmber nos ta bai tin nos programanan. Nos ta bai tin sinku siman di sea entrevista i òf video. Ok? Te ainda maya un hende, e promé hende ta di Jamaica, mi ta bai entrevist'é dia promé di sèptèmber i mi ta pidiendo pa hendenan lokal, hendenan di e islanan, kua isla ku ta, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Saba, Statia, òf si tin hende ku ta antiano ku ta biba na Hulanda ku a yega i eksperensiá morto, eksperensia serka di morto, near death experience, ok. Drenta den kontakto ku mi òf si bo konosé un hende ku ta tin e eksperensia ei, laga e drenta den kontakto ku mi pa mi por entrevist'é pasobra ta bale la pena konta su historia, bale la pena abo konta e historia. E programa aki ta duna bo chèns pa bo sali for di e closet spiritual ei. Ok, tin hopi hende ku a mak mee kos ei, pero nan tin miedu, pasobra nan tin miedu ku hende ta yama nan loko, etsetera. Nos no ta yama bo loko, nos ta aki pa sostené bo, pa kana huntu ku bo, ok. So, tuma kurashi i get out of that closet, ok. Pues, awe nos ta bai tin e programa aki, kual ta bai ta hopi interesante, anto nos ta bai kontinuá pues ku e tópiko di rehuvenesementu, ok, e tópiko di bo kurpa por rehuvenesé, i personanan ku no ta komprondé, bo kurpa por bira hóben atrobe. Mi bisa bo kurpa ta bira un baby atrobe. Di akuerdo ku lokual ku mi a siña, bo por hasi esei tambe. Wak manera? Pero bo kurpa por rehuvenesé. Foral nos ku tin edat haltu, asina por ehèmpel, ami tin 64 aña, anke mi parse, mi tin 64 aña, mi ta bisa tur hende mi ta den un kurpa di 64 aña, pero mi mi ta sinti mi 46, ok. Pero e punto ta, fe dia mi a tende e topiko ei, mi a kuminsá ta praktik'é. Anto, kiko e e e punto ta? E punto ta masha importante pa bo komprondé. Un bia mas masha danki na Judira Slijger ku a provide nos e topiko aki riba un video. Anto asina mi a tende mi di no mi tin ku share e kos aki ku mi hendenan pasobra e kos aki ta bale la pena, bale la pena pa asina nos por sa buta kos pasa na nos kurpa. Anto vooral ora ku nos ta bezig ta mak me e ascension, e ascension ta tumando lugar. Dus awe nos ta bay trata bo por rehuvenesé bo kurpa parti dos. Bo kurpa ta wardando riba abo. Mi diskulpa pa e ambulans e auto polis ku ta pasa. Bo kurpa ta wardando riba abo pa e por rehuvenesé su mes. Bo kurpa ta wardando riba abo mes, ok? So very important. Anto bo spiel no ta reflehá ken abo ta. Bo spiel ta reflehá e persona ku abo ta kere ku abo ta. Ok? Bo por rehuvenesé bo mes bèk. Wak, nos ta papiando kinan di un hende ku a bira gordo, anto el a bai na un dieta, el a hasi ehersisio, el a ora ku ora ku ora ku bo ta Ora ku bo ta mi telefon a ring awe p'esei mi ta stutter un tiki ora aki. Ora ku bo hasi esei, esta bai riba un dieta i hasi ehersisio, manera bo kurpa ba bo ta mira ku bo a bira mas hoben. Ya, obesidat ta pone bo mustra mas bieu ku bo ta. Ok, na momento ku bo hasi esei. Por ehèmpel, un hende tambe ku no ta kuida su kurpa, e ta krea, un hende hòmber ku ta kria barba ku mustashi, bisa laga su kabei bai, òf hende muhé tampoko ku ta ku ta kuida nan kabei, nan ta laga nan kurpa bai, nan ta traha den solo. Ora ku nan duna hende un before en after, nan ta mustra mas yòn. Ok. Nos no ta papiando di esei, nos ta papiando di bo kurpa ta un universo, anto e tin memoria, anto e ta e ta risibí komando tambe. Si bo ripará nos ta birando malu òf bieu òf stijf pa motibu ku nos ta komandá nos kurpa sin ku nos sa pa bira e kosnan ku mi a kabi menshoná. Kada un bia ku bo bisa, oh, mi ta sinti mi kurpa stijf, due. Bo ta komandando bo kurpa pa e ta stijf i due. Kada un bia ku bo bisa, e, e, awor si mi kier si mi ta birando bieu. Bo ta komandando bo kurpa pa bira bieu. Mi ta spera ku boso ta komprendé lokual mi ta bisando aki. This is very important stuff. Ok? So, bo kurpa ta wardando riba bo. Bo spil no ta reflehá ken abo ta. Bo spil ta reflehá e persona ku abo ta kere ku bo ta. Si bo ta kere ku bo ta bieu, enton bo ta bieu no. Ok? This is very important. Bo kurpa no ta lubidá e bèrdat. Kua bèrdat? Ku e ta hóben. Bo kurpa ta kòrda ku el a drenta den e bida aki hóben. El a drenta den e e planeta aki manera un baby. Tur su órganonan perfekto. Ya. So, bo kurpa ta keda kòrda ku su órganonan ta perfekto anke kuantu. Bo a maltratá bo kurpa. Nos tur a hasié. Nos tur a maltratá nos kurpa dor di kome kosnan, bebe kosnan, hasi kosnan ku nos no mester hasi ku nos kurpa ku ta afektá nos órganonan. Nos tin miles i miles di órganonan den nos kurpa. Esunnan prinsipal ku nos konosé ta nos kurason, nos higra, nos nos pulmon, nos tripa, etsetera, etsetera. Ya, nos kurpa ta kòrda kon e tabata ora ku el a drenta aki. Lokual ku nos tin ku hasi, nos tin ku orden'é. Nos kurpa ta manera un ehérsito ku ta warda riba òrdu pa e hasi lokual ku e sa ku e tin ku hasi. Bo kurpa sa Kon el a bini aki? Ke meni na momento ku bo ordené pa bira bèk, manera e ta ta, anto e ta si'e. E ta djis warda abo pa kòrda atrobe. Bo kurpa no a lubidá. Abo si a lubidá. So this is very important. Sumamente importante loke yo te estoy diciendo aki, ok? So, um, tiende te bisa, a mi ta kere de koe, bo ta taba derechi. Taba derechi. Tempo ku e dos rumannan a traha avion, na enan di a mi ta kere ku avion ta bula. Ta ta nan derecho, ta avion ta bula. Tempu ku Bitcoin a sali, mundu kompleto ta bisa mi ta kere de koi. Ta tin dos, tres pipiti hende keda den dje. Ta Bitcoin aki. Bitcoin ta e e sistema di di moneda mas safe ku tin. Niun hende no por mishi ku bo plaka. Nobody can touch your money. Ok, niun gobierno, niun instancia, niun hende. Úniko hende ku por mishi ku bo plaka ta abo. So, si lokual mi ta bisa bo aki, bo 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 bisa mi, ami ta kere den dje. Ok, ta bo derechi. Ta bo derechi. Ok, so nos ta kinan e ora ei pa nos bai kontinuá ku e tópiko di bo por rehuvenesé bo kurpa atrobe. Ok, nos ta bai kontinuá kaminda ku nos a keda, ok. Mi kier a kuye tòg un pida kaminda ma hasi siman pasá anto riba nos por sigui bai den esun nobo. Rekodifikando DNA for di konsenshi. Bo DNA no ta un sentensia, e ta un partitura ku ta respondé solamente na e músika di bo konsenshi. Ok, e ta un partitura ku ta respondé solamente na e músika di bo konsenshi. E músika ta e palabranan ku bo ta saka for di bo boka. Pa siglonan nos nos a kere ku DNA tabata destino, letranan invisibel ku a dikta loke nos lo tabata, loke nos lo a sufri asta ki ora nos lo a muri. Pero mi a descubrí den e silencio di meditacion y den wowo di e sabinan cu esaki no tabata completamente berdad. DNA ta un codigo, sí, pero no un codigo cerá. E ta un idioma bibu cu ta respondé na loke bo ta pensa, sinti y kere. Nos DNA-nan, nos DNA ta ta tin memoria. Si nos ta papia negativo di nos kurpa, e ta reakshoná negativo. E ta risibí lokual ku nos ta bisa komo un komando. Dikon? Pasobra dor ku nos ta Dios. Ora Dios papia kos ta to kreashon ta tuma lugá. So, nos por krea dos manera. Nos por krea kosnan ku nos ke, nos por krea kosnan ku nos no ke. Den mayoria kaso, nos ta krea kosnan ku nos no ke pasobra nos ta ignorante. Mi pueblo ta bai pèrdí pa falta di konosimentu. Mi mi a mir'é, mi a mira un mucha chikitu. E tabata tin un malesa genétiko ku tabata wòrdu konsiderá irevirsibel, ke mende un un malesa ku no por wòrdu saná. Pero su mama, skucha bon, mi mi gusta e koki, pero su mama en bes di duna lomba, el a reskirbi e ambiente emoshonal. El a rondoná e yuki ku amor i músika i imágennan positivo. I e mucha muhé chikitu a kuminsá kura. E DNA a keda mes un kos, pero e kurpa a interpret'é di un manera diferente. Kon e kurpa a interpretá? E manera ku e medio ambiente ku mama a krea. Bo genétikamente no ta, bo genétika no ta bo prizòn. Nan ta bo partitura i abo ta e músiko. Gregg Braden, un investigadó di siensia i spiritualidat, a demostrá ku emoshon humano por afektá direktamente e struktura di DNA, no dor di kape òf alter'é e kímikanan, sino dor di dobla, ekspandé, sende òf paga. Solamente 5% di bo kódigo ta wòrdu ekspresá aktivamente. E otro 95 ta drumi manera un archivo lubidá. Un archivo lubidá. I loke ta aktiv'é no ta siensia, e ta konsenshi. Konsenshi. Pensamentunan sostené ta generá señalnan biológiko. Kada biaha ku bo ta eksperensiá gratitut profundo, sélulanan ta liberá biokímikonan ku ta kambia ekspreshon di e gene. Kada bia ku bo ta visualisá bo kurpa yòn, salú, ekspandí, DNA ta skucha no ku bo oreanan, sino ku bo frekuensia Intenshon, emoshon, e no ta supertishon. E ta físika kuantiko apliká na biologia. Very good stuff. Bo kon rekodifiká bo DNA e ora ei? Ok, bo no tin mester di manipulá e e e e bo no bo no mester manipul'é ku téknikanan kompliká. Bo tin ku djis mester krea e ambiente interno pa e informashon inaktivo por lanta. Aki ta loke mi a siña. Koherensia emoshonal, Alineá bo kurason, mente i rosea den e mesun direkshon. Visualisashon guiá, Mira bo DNA komo un spiral di lus ku suavemente ta bira aktivá pa bo presensia. Palabranan presiso, Deklará ku emoshon frasenan manera Mi DNA ta respondé na mi konsenshi òf Mi kurpa ta vibra den evolushon. Silensio kuantiko, Drenta estadonan di meditashon profundo kaminda e kurpa ta paga i e vèlt ta sende. Hasié tur dia no komo un obligashon sino komo un reunion, un reunion, un kompromiso ku bo tin ku bo ku bo kurpa. Pasobra bo DNA no ta kibra, e ta djis spera pa bo kòrd'é e poder ku bo ta karga paden. E kurpa sa, pero e ta warda bo pèrmit, abo, esun di bo. Un biaha durante un meditashon largu, mi a sinti algu ku nunka mi a sinti promé. Un vibrashon a baha, a biaha subi mi lomba te na tòp di mi kabes. E no tabata doló, e tabata kandela sagrado. I den e momentu ei mi a sa ku algu paden di mi, algu mas bieu ku mi wesunan tabata aktivando. Despues di e eksperensia ei, mi kueru a kambia, mi bista a bira mas agudo, mas kla, mi intuishon a bira mas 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 skerpi. E no tabata un milager, e tabata ta e lantamentu di informashon ku semper tabata t'ei, pero inaktivo. Hopi kos ku nos ta yama milager, no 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 mester milager, e mester ta parti di nos nasementu, parti di nos bida komo spiritual, komo komo sernan divino. Ok? Bo legado mas poderoso no ta den bo gene den bo genenan, sino den bo konsenshi. Hopi hende ta bisa, Ancaras, tur hende den mi famia ta bira bieu, malu. Kon mi ta kibra e siklo aki? Ami semper ta kontestá, Bo no a bini pa ripití, bo a bini pa transformá. I pa transformá, bo tin ku papia ku e kurpa den un idioma mas haltu, vibrashon mas haltu, no ku miedu òf imposishon, sino ku bèrdat. Bo DNA ta mas ku djis historia, e ta un brùg entre visibel i invisibel, i ta skohe kual banda ba pa krusa. Abo tin ku skohe. Visualisashon, e téknika di e sabí pa revertí tempu. Loke bo por mira ku bo wowo será por transformá loke bo ta mira ku bo wowo habrí. Ora mi tabata yòn, mi a imaginá pa skapa. Mi a imaginá ta bula kurá ta un otro hende i nan a bisa mi, Bo sa, e no ta real. Pero awor mi sa ku nan tabata robes, pasobra tur loke bo ta bo ta awe tabata promé un imágen den bo mente. I si bo por imaginá doló, fayo, bieu, bo por imaginá kuransa, fortalesa i hubentut tambe. E diferensia no ta den e difikultat, sino den e direkshon di bo enfoke. Visualisá no ta fantasia, e ta krea for di paden. Ok? Visualisashon, mensen, no ta un fantasia. Na momento ku bo ta visualisá, bo ta kuminsá krea paden di bo lokual ku bo ke logra òf manifestá pafó di bo. Neville Goddard a splika bon kla, Tur loke bo ta mira den e mundu eksterno ta un proyekshon di bo estado interno. I neurosiensia ta konfirmá esaki. Ora bo ta visualisá ku emoshon i repetishon, bo serebro ta generá e mesun patronnan ku el a aktivá dor di biba e eksperiensia ei. Múskulonan, hormonanan, kímika, tur kos ta reorganisá. Bo por entrená hubentut sin move. Bo por siña bo kurpa kon pa sinti yòn direktamente for di bo mente. Mi a kompañá hende ku a kura solamente ku imágen. Un muhé di sesenta aña ku ta ku tur meinta a visualisá su kueru ta bria su lombrishi stret su sanger limpi. Den tres luna su kara a parse di rehuvenesé, niun sirugia, niun remedi, djis e kurpo ta kòrda kon ta biba. Esei ta loke visualisashon ta, kòrda e kurpa di un vershon di bo ku e alma nunka a lubidá. Kon usa visualisashon pa rehuvenesé? Bon pregunta. Aki ta e ritual ku mi a siña den e tèmpelnan di sùit kaminda mongenan ta meditá no pa pas sino pa transformashon. Skohe un momentu di silensio, idealmente ora bo lanta òf promé ku bo drumi. Aspirá profundo Aspirá, ke mende hala rosea profundo, pa sinku minüt te ora bo mente kalma. Visualisá bo mes for di paden, no manera bo ta parse, sino manera bo ta sinti, lus, fortalesa, presensia. Hasié multisensorial. Sinti e pasonan, e kueru, e stèm. Ripití un frase klave, Mi ta mi ta regresando na e kurpa diseñá pa biba, no pa muri. Esei ta lokual ku bo tin ku bisa bo mes. Hasié pa 20 dia konsekutivo manera esun ku ta dòf un simia. E kurpa ta sigui e imágen dominante ku bo ta karga paden. Si kada bia ku bo ta wak den spil bo ta mira deskomposishon, kansansio, pèrdida, e kurpa lo obedesé. Pero si ora bo sera bo wowo bo ta mira bo mes vibrá ku vitalidat, beyesa i presensia, e biologia lo adaptá na e vishon ei. E poder skondí di imágen eterno. E sabionan di antaño a sa esaki. Na Egipto, inisiadónan tabata visualisá nan kurpa bañá den lus blou promé ku nan a drumi. Na Tibet, nan a imaginá un kandela interno ku a desolvé bieu. Na Gresia, Pitagórikonan a usa geometria sagrado pa visualisá e perfekshon di e kurpa. Den tradishonnan shamániko, salú tabata ta wòrdu soñá miéntras nan tabata despierto, ke men nan tabata soña lantá. Tur a bai di akuerdo ku loke bo ta mira paden ta bira forma pafó. ta wòrdu manifestá pafó. E no ta magia, e ta koherensia energétiko. Ora pensamentunan, emoshon i visualisashon ta alineá, materia ta reorganisá. Pasobra bo no ta un kurpa ku ta pensa, bo ta un konsenshi ku ta forma energia i energia ta obedesé e vishon mas kla. Hasi visualisashon un kustumber sagrado. Bo no tin mester di hasié perfektamente. Bo tin djis mester di hasié konstantemente, manera esun ku ta afiná un instrumento tur dia. Ku tempu e imágen eterno lo bira mas kla i e kurpa lo bira mas mas bibu. E kurpa ta sigui e imágen dominante ku bo ta karga paden. Si bo ta visualisá bo mes yen di bida, energia i salú tur dia, bo organismo lo kuminsá reorganisá su mes pa korespondé ku e vishon interno aki. E no ta un proseso inmediato, sino gradual i konstante, manera un riu ku ta koba e baranka. Un riu, riu por kobra baranka? E klaro ku si. Pasobra dor ku e ta keda konstantemente, apesar ku e ta awa, e ta e ta e ta bezig ta ta kibra e e e baranka tiki tiki anto e ta traha un un roi laga nos bisa un roi den dje. Repetishon ta e yabi. Mas bo ta alimentá e imágen interno aki, mas poderoso i real e ta bira pa bo sistema nervioso i selular. E no ta un kuestion di pretendé òf diluí bo mes, sino di kòrda e kurpa di su bèrdat naturalesa, un vèlt di energia inteligente kapabel di regenerá su mes kontinuamente. This is powerful people. Den e silensio di meditashon, ora e mente kalma i distrakshonnan disparsé, bo ta drenta un estado mas profundo di konsenshi. Aki ta kaminda visualisashon ta bira spesialmente poderoso. Imaginá kada sèl den bo kurpo ta bria ku lus di oro, vibra ku energia vital hubenil. Sinti e lus aki ekspandé liberando tenshon, reparando tehido, rehuvenesé órganonan. No ta importá si na prinsipio e ta parse djis un ehersisio mental. Ku práktika e imágen aki lo kuminsá kambia bo biologia riba un nivel sutil pero real. Wow! E maestronan di antaño a siña ku e kurpa físiko ta solamente e último nivel di un seri di kurpa di energia mas sutil. Ora bo ta traha ku visualisashon, bo ta traha riba e plannan sutil aki promé, i e kambionan anto ta manifestá den e físiko. P'esei hopi téknika di rehuvenesementu tradishonal semper ta kuminsá ku e mente i imaginashon. Bo no ta gaña e kurpa, bo ta gui'é den un frekuensia mas altu di eksistensia kaminda konseptonan manera edat i degenerashon ta pèrdè nan poder. Kòrda, kada bia ku bo visualisá bo vershon mas yòn i mas vital, bo ta manda un mensahe kla na bo sistema di kurpa, mente. E mensahe aki ripití ku konstansia, esta konsistentemente, i konvikshon ta bira un òrdu ku bo ta ku bo na bo organismo no por ignorá. E no por ignorá bo komando ku bo ta manda p'e dor di hasié konstantemente. E sélulanan ta respondé, e hormononan ta wòrdu rebalansá, e proseso regenerativo ta wòrdu aktivá. E no ta magia, e ta biofísika apliká. E kos aki no ta, e ta spiritual, pero e ta sientífikamente pruebá, mensen. E ta e poder di e mente humano ku ta siña dialogá konsientemente ku su propio kurpa. Danki pa a tuma e biahe aki dor di e paginanan di e manuskrito aki. Danki pa a habri bo mente na posibilidatnan mas ayá di límitenan konvenshonal. Danki pa a permití e palabranan aki lanta den bo i kòrdamentu bieu di bo potensial ilimitá. Awendia ku bo a risibí e konosementu aki, e skoho ta di bo awor. Bo por sera e buki i regresá na bo bida normal, kotidiano, òf bo por kuminsá awe pa eksperensiá i biba e bèrdatnan aki den bo karni, den bo kurpa, den bo rosea, den bo eksistensia diario. Sea ku bo ta skohe pa praktiká tur dia òf djis de bes en kuando, semper kòrda, rehuvenesementu berdadero no ta un meta pa logra, sino un estado di konsenshi pa habitá. E no ta algu ku bo ta hasi na bo kurpa, sino algu ku bo ta bira Tur dia di nobo. Kada sèl di bo ser ta kla pa respondé ora bo ta skohe pa lanta na bo bèrdat, naturalesa. Energia puru, konsenshi sin edat, bida ilimitá. Awor ta bo turno. Si e video aki a drenta bo selularnan i lanta algu ku bo tabata ta sa, pero a lubidá, anto laga un No, esaki no. Bo palabra simia skirbié awor sin pa sin sin pensa mucho. E lo ta bo firma energétiko i prinsipalmente um, subskribí na e kanal aki. Den e kaso aki kanal di The Great Awakening. Pasobra aki nos ta djis kreadornan simpel, nos ta artistanan di lantamentu, i di bo ta mas ku apoyo. E ta e gesto di esun ku ta bisa, Mi ta kere den e magia aki. Mi ke ta parti di dje. Mi ke mi ke pa e sigui. Bo ta importante. Bo presencia aki no ta accidental. Y si bo a sinti hasta pa un momento cu e palabra aki tabata di bo tambe, anto nos nos caba sa un berdad bunita. Nos nunca a wordo separa. So ta importante pa bosnan cu ta wak e programa aki, ya ora cu bo tende tipi cu nan a sinti aki, Pone un comment bisa mi ta kere. Esei ta bira bo firma. Subscribi na e canal aki di The Great Awakening Podcast. Duna un palabra di aliento na nos. Si bo ripara tin hopi hende ta wak e programa aki pero ningun ta comment. Hendenan ku ta comment Judira, Tiora, masha tiki hende mes. Ke men di tin hende ta wak pero nan no ta nan no ta connect. Ora un kos ta bon no, bo tin ku connect e kos, pasobra ora bo connect e kos òf bo connect ku hende, bo ta haña e blessing di e kos òf e hende. Mi ta desea bo pa kòrda tur e dia e lus ku bo a ku bo ta, pa kana sabiendo ku tempu ta un ilushon i hubentut ta un energia ku bo ta skohe pa habitá. I ora bo wak ariba anochi i kòrda ku kaminda mi ta Kaba ta prepará e siguiente chispa pa bo. Ta e ora ei, keda salbahe, keda despierto, keda bibu indomabelmente i esei ta tur e lokual ku e programa djawe ta. Ok, m'a kabi les'é pa bo. Um, djis ki mi ta bek pa wak si bosan tin comments of pregunta um, den bo programa The Great Awakening Survival. Revival mi ke men. I didn't ask for a second chance But here you are like circumstance A touch that heals without a sound Lifting what was broken from the ground It's a gentle revival, not a flame No shouting skies, no. nor thunder came. Just quiet grace, a steady rise, like love reborn behind my eyes. You came soft like a whisper tune, a melody beneath the moon. No preacher loud, no roaring crowd, just me and you and truth aloud. It's a gentle revival, not a flame. No shouting skies, no thunder came. Just quiet grace, a steady rise, like love reborn behind my eyes. Call it love or call it faith. You meet me in this sacred space. No need to label what you do. Your mercy comes and pulls me through. Gentle revival that feels like you. Oh. Nos ta bek den e programa The Great Awakening ariba djaluna dia 18 di augustus dia ku mi dos yu hombernan a siña ai, Joshua i Zamar, Don Paco i Josh. Un pabien ta bai na nan i henter famia Silvani ku nos ta selebrá un fecha masha bunita kaminda nos tin dos miembro di famia ta kumpli aña riba e mesun dia. I danki pa tur esunnan ku ta den sintonia. Un felis meinta pa meinta òf mèrdia. Pa Ninoska Alberto, Judira Slijger, kual ta e persona ku a provide nos pa e topiko di awe, Alejandra Hansen, nos tin tambe Zeti Zeti, Almira, Hercicia, Suriela de Lima, Lady Sur, ba tene? Bloem G. Michael, Anushka Lorenz, Lawrence de Lanoy i Solange Godi. Nos tin tambe, eh, eh, aki tin. Inti mami smaak asina ki awe ku. Felis meinta mensen i felis merdia personan na na Hulanda. Tabata un placer sirbi boso. Otro siman nos ta atrobe ku un otro programa interesante manera bosan sa. Nos ta sumamente gradesido ku bosan ta volg nos. Anke bosan no ta duna comments, danki na Judy. Judy era si ku ta duna su comment. A lo menos e ta bisa bon siman. Ya e ta manda un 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 deseo di blessing ei. Bosnan a bira pichirio, niun hende ta comment. Awor e kos ta si e programa ta laat boso ta bisa niun hende ta bini no, boso ta bini na bòshi pero niun hende ta duna comments. Mi ta komprendé. Kon nos tin miedu asina? Mi kier sa otro siman mi ta papia tokante di miedu. Nos tin hopi miedu. Evento ku ta bai tuma lugá dia 26, 27, 28, hopi hende ta interesá den dje, pero niun hende no ta reakshoná riba e karchinan aina. Niun hende. Dikon? Pa motibu di miedu. Masha straño. Ok. Anto bo sa kita kos? Anto un dicho ku ta bisa, bisa mi ku ken bo ta kana, mi ta bisa bo ken bo ta. Mi ta un hòmber ku kan kan di kurashi, transparente. Bo ta bezig ta vòlg mi no awe, años, pero bo a keda mesun kos. Bon, bon permití niun drùpel di e juice di mi kai ni banda di bo, pa bo haña tiki kurashi. Un felis No ta zundra mi ta zundra bo santa gewoon I'm just saying just saying Tabata un placer sirbi bosan pues nos te otro siman troe un bia mas masha danki na Judith Judira Slijger ku a provide e topic di siman pasá i awe kontinuashon. Si abo tambe haña un tópiko ku bo ta haña ku nos bale la pena pa nos pas'é den e programa aki, e tin di aber ku e parti spiritual si, share ku nos pa asina nos por share ku nos community. Ok, no lubida riba e paginanan di Facebook ya bo tin e scan, kòrda scan ku bo telefòn pa bo bestel bo karchi. E karchi ta por nada pa dia 26 i 27. Úniko kos nos ta pidi bo un donashon. I si bo ta un hende ku ta bisa e kos aki ta bale la pena, bo ke yuda nos ku donatsi òf sponsor, tur esei ta wèlkòm. Oke? Tabata un plaser. Agora si ke yo ta bai. Oke? Mi ta bai sera ku mi tema nobo, kual ta e instrumental di Easy Long Play. Shona tur kos bon.